Smile Mobile TV night tonai ani khajani ta hok te bhuk sono ang hai na hai phaibe sophaijak Parakatal thangnai bisibo orono chini baba gore ama taikator bia ganang oboja cholamani taklai kheno pitra kami sawikha to phane borok taklai omosui boroni parasei Parakatal chui pitra moyal bai khobjak omosui tini baba gore lainai hunei borok tini oro pal khlaibai chokduri bayani joto chra sikla brui khlaibai ro lam lai sorai toi baba gore yathai suwani hunei ang oro phai malai phakha chini chokduri sarbai poila sarni ni sinimung ro gore ani khai eknong kamini Parakatal khai Loko Chowdhury khai Okromuni sano ang kisa kok sungsinai tini oronro pal khlaibai lam dai cholai matomani nung bahai ma tongjakha kaham numa tongjakha जों khai baba gore no जों jog akhai sung akhai palai lai akhai toi phailai mani bisingo ma khai para teusi baba gore hai thangpinai hoka जों bono sikang baria yakung suoi sing para tei lairoi ro honai akhai wang basaigo mo mai mo bathawina Yakin